We're stopping by the not terribly sexy concourse hall here at E3 this year to catch up on Suda51 and what he's making. We thought we were doing an interview on Lily Bergamo, but you showed off some surprise at the Sony press conference. Can you please tell us a little bit about that game that you showed off for the first time here at E3? ベルガモが来ると思ったんですけど、レッド・イット・ダイのトレーラーが出たんで、何かレッド・イット・ダイに関して何か教えていただけますか。Good morning. Good morning. はい。今回、E3 でですね、レッド・イット・ダイというタイトルを発表したんですけども、これは、実は去年の9月に発表したリリー・ベルガモ、これが僕らが作っていく中で、どんどん消化していって、進化した形でレッド・イット・ダイになりました。So at TGS last year, we announced Lily Bergamo, and obviously we designed the game, we talked about the game, and it evolved into Let It Die, and that's why we announced Let It Die this year. What's the significance of that name change? 名前に関して何が重要、そのチェンジに関して何が重要でした？今回レッド・イット・ダイっていうね、このタイトルは、ゲームの中の仕組みそのものを表しているんですね。これ何かというと、プレイヤーの死のデータというものがですね、他のプレイヤーに影響を与えてゲームというものを拡大していきます。The name Let It Die is a representation of the actual game. So when the player dies, their data becomes the enemy's data. So basically, as a player, you're fighting against human data basically, and that's one of the reasons why we changed it to Let It Die. 今回は非同期オンラインのゲームになっていて、つまりですね、プレイヤーが遊ぶときにいろんなさまざまなエニミーが出てくるんですが、これは実はプレイヤーデータがそのまま敵になって出てくるんですね。So like I said before, the enemy data becomes, the enemy data. So you're basically fighting against human data. So the combat between not just regular computer data, but human data is one of the most important parts about this game. So how do you feel that changes the gameplay experience rather than having the programmed enemies that you would face in a normal game? What is it about that sort of that actual human data that makes it a different experience? 普通のコンピューターのデータとその他のプレイヤーのデータとの差っていうのは何かありますか？まずさまざまなプレイヤーの見た目そのものが違ってきます。そして彼らの戦い方そのものがみんな違ってくるんですね。なのでプレイヤーは、出てくる敵が当たり前のように倒せるんだけど、それぞれの個性のある他のプレイヤーと戦うように戦います。So not only the visual look is going to be different with the different player characters, but then there aren't set number of ways that the player is going to attack you. So you have to differentiate between each character. And as far as I understand it, it's going to be a free game that's going to be free to play. How do you think of that? How did that change the way? Because I know you from making these boxed games that are retail games. How does it change your approach to game design, or does it change it in any way the business model? フリートゥプレイって聞いたんですけど、そのデザインに関して何か変化とか進化とかなんかそれに対してデザインの仕方っていうのは変わりましたか？そうですね、リリー・ベルガモから実はもうフリートゥプレイとは決まってたんですけども、やはりコンソールの、パッケージのゲームを僕らずっと作ってきたんですけど、やっぱりなんていうのかな、ゲームデザインの中にやはりどこかフリーで遊ぶからこそ、そして、課金サイクル含めて、それをどこかで考えなければいけない。だってゲームデザインはねちょっと変わってきますね。はい。So actually, during the announcement for Lily Bergamo, we were actually thinking free to play as well. So obviously, we're going to have to incorporate that in the previous cell because Grasshopper is known for making console titles. So obviously, there is a change, but it's a new challenge. I can imagine with the concept of pulling player data, it's nice to have that no threshold to entry that you can get a lot of data in because it's free. Is that somewhat part of how it feeds into that? そのデータが多く取れるっていうのはすごい魅力的なんですけど、それがそのプレイヤーデータが入るっていう魅力ですか？その無限というか、そのいろんなデータが入ってっていうのは。やっぱりビッグデータっていうものになってくると思うんですけども、やはり毎回遊ぶたびに敵が違ってくる、そして戦い方が違ってくるっていうところは、やはりアクションゲームによって多分一番の魅力になってくると思いますね。新しい挑戦ですね。So we're not talking just the amount of data, but we're talking about the different variations that this is going to offer. So different way of fighting, different way of showing, visuals are going to be different. So I think that's one of the best parts about this game. If you would compare this game to your previous works, are there parts of your previous works that people will recognize in this, or because it feels like it's a very different thing from you, even though it sort of perhaps carries some of your trademarks. But how do you feel? What could people look for in that sense?
このタイトルっていうのは他のゲームと須田さんの前作ったゲームと比べて何か似たようなのがありますか？それからこれはもう違ったチャレンジとして新しいゲームとして見た方がいいですか？これまでグラスホッパーで作ってきたゲームを自分たちやっぱ今回壊したいんですね。だからこそ本当全く新しいチャレンジになってくると思います。It feels like one of the missions of this game is actually to break what they did in the past. So he wants a new challenge. So this is a completely different game from what we've seen in the past. So you didn't think of it in the bathroom, or? トイレにいるときにデザインを考えたことはなかったですか？今回は僕以上にスタッフがたくさんトイレ入ってでたくさんのいろんなものを出してそしてアイデアを考えました。So not only him, but his team members were on the toilet this time, designing the game. So it's not just him this time. All right. So you got the several stools set up and everyone sitting in the same room. 会社にいろんなトイレがある。だからグラスホッパーのトイレは本当に混んでるんですよ。なかなか台の方がね開かないんですね。すごい人気です。So the toilets of the grasshopper is always full because everyone's thinking in the toilet all the time. So it's always full. At most places, that's a bad sign that it's not a good place to work. いろんな会社だとそれだといいことではないんですけど、グラスホッパーに関してはそれはいいこととして捉えている。Of course. その通り。So, thank you so much for your time, and we're looking forward to seeing more of Let It Die. Where are you at in development, and when can we expect to see it? 開発的には今どういう状態でいつリリースを期待できますか？今まさに、もうガリガリ作ってますね。2015年には発売したいと思ってます。発売というかサービスにしたいと思いますね。So they are in the middle of development and we're planning on releasing 2015.